Ini adalah Rain 65 dari EP yang merupakan keyboard Hall Effect dengan full aluminium casing dan harganya itu cuma sekitar 1 jutaan doang. Ya langsung aja kita mulai dengan unboxing. Dan yang punya gue itu boxnya sendiri nggak ada segel yang agak aneh. Gue nggak tahu ini cuma unit gue atau emang semuanya nggak ada segel. Tapi ini bakal aman-aman aja karena kalau kalian lihat nanti di dalam keyboardnya itu ada segelnya sendiri ya. Isinya ada keyboard sendiri, switch puller, kabel Type-C to Type-A, dan switch extra 2. Terus di situ juga ada kartu garansi sama manual. Tapi manualnya cuma di bahasa Mandarin doang. Dan pas gua keluarin kabelnya, gua lihat ujungnya itu bentuk L, mirip kayak keyboard Z-Friend sama Red Dragon. Yang bikin gua agak bingung karena pas gua keluarin keyboardnya, portnya ada di tengah kayak banyak keyboard mechanical lain. Jadi gua juga agak bingung kenapa mereka kasih kabel yang ujungnya L, tapi ya itu sebenarnya bukan masalah juga. Keyboardnya sendiri ada yang warna hitam sama putih, tapi yang gua lihat cuma ada yang hitam untuk sekarang yang stok. Case-nya sendiri udah aluminium, yang walaupun kualitasnya nggak sebagus case yang ada di keyboard lebih mahal, dia masih terasa lumayan bagus dan solid karena ya dia aluminium. Tapi buat catnya, bagian atasnya gue personally kurang suka. Tekstur di top case-nya di bagian yang nggak bergerigi malahan lebih, nggak dibilang kasar juga, tapi dia nggak sesmooth keyboard-keyboard lain dan bahkan nggak sesmooth bottom case-nya sendiri. Yang bottom case-nya sendiri kalau gue bilang udah sesmooth keyboard-keyboard lain seperti case-case Tofu ataupun Lucky 65 yang merah itu. Untuk mountingnya, mereka pakai gasket mount, top case dan bottom case di-screw-in dari atas di pinggir-pinggir ini. Karena mereka pakai gasket mount, keyboard ini pakai daughterboard juga, yang gue bener-bener nggak nyangka, apalagi dari keyboard Hall Effect yang udah termasuk bener-bener budget banget. Untuk gasketnya, mereka pakai rubber fit di ujung-ujung PCB yang kena ke bottom case-nya langsung. Jadi kalau kalian mau merasain bounce-nya, jangan terlalu kenceng, screw-in top case sama bottom case-nya, karena kalau kenceng-kenceng ya nggak bakal kerasa. Di dalam case-nya sendiri udah ada foam di antara bagian bottom case dan PCB. Dan di bagian bottom case-nya ada layer plastik buat nge-diffuse RGB di pinggir-pinggir keyboardnya. Tapi bagian plastik ini sebenarnya bawahnya hollow, jadi di situ gua copotin dan gua tambahin kapas dan foam. Lalu pas gua copotin PCB dari plate-nya, ternyata di antara PCB dan plate juga ada satu layer plastik film di atas PCB yang berfungsi sebagai dampener, jadi itu gua nggak copot. Tapi di atas plastik film itu juga ada banyak banget loop yang tumpah dari stabilizernya. Di antara PCB dan plate juga ada silikon. Terus ada plate yang kayaknya sih cuman metal plate doang ya. Keycapnya sendiri ya biasa aja, nggak jelek dan nggak bagus juga menurut gua. Lumayan tebal juga untuk keycap shine through. Dan dia sendiri nggak ada bleeding yang gua lihat, tapi di beberapa huruf masih kelihatan ada dark spot karena modelingnya. Ya ini sebenarnya biasa normal aja untuk keycap shine through. Dan selain itu keycapsnya gua nggak ada masalah sama sekali. Jadi ya sebenarnya kalian kalau nggak ganti juga nggak apa-apa. RGB yang mereka pakai udah lumayan bagus, cukup terang. Cuman menurut gua animasinya kurang smooth. Tapi gua suka yang bagian-bagian pinggir-pinggir ini. Dia clean menurut gua. Dan untuk stabilizernya mereka pakai plate mount. Dan dari sananya udah bagus sehingga gua nggak megang stabilizernya sama sekali pas gua modding. Walaupun mereka overloop sampai tumpah-tumpah ke PCB, mereka nggak terasa mushy dan suaranya masih bagus pas gua lagi sound test stock. Untuk switchnya mereka nggak ada brand dan dia mirip switch magnetic yang Gateron pakai untuk wooting, dimana springnya lebih gede, tapi untuk feel-nya dia udah lumayan smooth, jauh lebih smooth kalau dibandingin sama switch biasa. Tapi kalau buat switch Hall Effect biasa, ya oke-oke aja, dan jelas udah di loop dari sananya juga. Dan ini sound testnya. Keyboard ini menurut gue lebih ke arah yang gak terlalu berisik
yang gue lumayan suka juga. Cuman dia nggak mendorong ke satu profil gitu, nggak clacky, tapi nggak talky, dan nggak poppy juga. Tapi suaranya dia masih clean, cuman ya dia nggak terlalu berkarakter sama sekali. Tapi kalau dibandingin keyboard-keyboard hall effect lain, ini suaranya menurut gue salah satu yang lebih bagus. Dia nggak se-hollow keyboard-keyboard hall effect lain. Untuk softwarenya harus download aplikasi, cuman softwarenya ini susah banget buat dicari karena mereka nggak ada website sendiri, cuma channel Bilibili. Sampai gua harus ke Reddit dan download dari user lain yang nge-share di situ. Dan untuk softwarenya sendiri dia mirip software Red Dragon dan Zfriend. UI-nya itu berkesan Cina, tapi dia ada language English-nya. Tapi feature wise dia lumayan komplit, bahkan ada di KS, tapi dia nggak ada snap tap. Untuk gaming performance ya biasa aja, yang pastinya rapid trigger udah berfungsi dengan baik seperti keyboard-keyboard hall effect lain. Ya so far gua sih belum coba keyboard hall effect yang rapid triggernya bener-bener kelihatan ada delay sama sekali ya. Next buat harga ya, untuk keyboard rapid trigger pakai aluminium case, harga 1 juta itu bener-bener new dan gila. Karena keyboard-keyboard rapid trigger lain yang pakai aluminium case itu harganya semua mendekati 2 juta. Jadi kalau kalian mau cobain rapid trigger, ada opsi Zfriend yang lumayan bagus untuk harga sekitar 900 ribuan. Tapi kalian juga bisa tambahin dikit lagi ke 1 juta dan bisa dapat keyboard yang ini yang udah ada tambahan aluminium case. Yang gue paling takutin itu sebenarnya stoknya itu, karena kemarin pas gue beli Smith Origin cuman masukin 4 ya kalau nggak salah, dan dia cepet banget sold out. At least di Tokopedia. Tapi harusnya bakal stok ulang karena ini bener-bener cepet banget sold outnya. Dan Infinitas juga katanya kemarin mau masukin dalam beberapa batch, jadi semoga dia bisa stoknya lancar terus. Gua rasa untuk harga sendiri bener-bener no brainer kalau kalian mau keyboard rapid trigger. Satu-satunya kejelekan dari keyboard ini dari gua adalah brandnya, karena gue bener-bener gak pernah denger brand ini dan mereka gak ada presence seperti website atau sosial media sendiri. Cuman channel Bilibili yang gue bilang tadi. Tapi keyboardnya sendiri ada garansi 1 tahun buat PCB-nya, walaupun ya buat klaimnya mungkin bisa diminta tolong toko yang kalian beli keyboard ini.